Tinan oin governu sei lansa fibra ótika ba merkadu komersialmente. Hafoin empreza kabu submarinu halo teste ba fibra ótika, Ministru Transporte no Komunikasaun Miguel Manetelu hateten, investimentu fibra ótika ne'e sei tama merkadu no jere husi Cabos de Timor-Leste, empreza públika, antes marsu tinan 2026. Governante ne'e esplika, durante iha prosesu teste, governu mós sei halo konsultasaun presu fibra ótika iha merkadu nasionál no rejiaun. Komersiál nian ne'e bele antes marsu. Mas ita, agora ita ho trial ne'e, ita haree, para depois, sambil trial, ita halo preparasaun lubuk ida para atu tama ba, ohin ha'u temi kona-ba konsulta públiku, kona-ba presu sira iha merkadu, ne'e la'ós de'it merkadu iha Timor, mas merkadu iha rejiaun. Para depois, kuandu ita dehan lansa ba komersiál ne'e, ita preparadu ona. Ne'e sei jere husi CTLEP, dezastre ruma, natureza, tanba natureza ne'e ita la kontrola, loos ka lae. Ne'e só Maromak mak bele kontrola, mas ita atu ko'alia loos nia kapasidade. Austrália rezerva ba ita, nia rezerva ba ita ne'e 13.5 terabit. Tera, la'ós giga, agora. Mas husi 13.5 ne'e depende ba ita-nia nesesidade merkadu. Sira hakarak sosa hira. Operadór sira hakarak sosa hira. Mega hira, giga hira. Mas se sira nesesidade boot, ita mós sosa. Tanba ita tenke sosa husi Austrália. Rezerva ba ita ne'e katak se imi presiza barak, bele sosa ba. Se sira presiza merkadu, nesesidade merkadu ne'e uitoan, ita mós sosa uitoan husi ne'ebá. Agora, ba públiku, ne'e kan tenke liu fali husi operadores, ho ISP sira, loos ka lae. Operadores ne'e mak sira be, além de fornese internet, maibé iha mós mobile. Se sira hola uitoan, sira com certeza fa'an ba públiku mós buat ne'e uitoan, depois ema hadau malu de'it buat ki'ik-ki'ik ne'e, buat ne'e sei neineik nafatin. Prezidente Autoridade Nasionál Komunikasaun hateten, ANC nu'udar reguladór presu ne'ebé sei fó presu ne'ebé razoavel, nune'e labele hamosu kompetisaun iha merkadu, maibé kompleta malu. Dezenvolvimentu be presu ne'e sei mai nafatin ho be aspetu oin. Tanba ne'e mak ita haree, ita órgaun reguladór haree presu ida-ne'e mak razoavel atu bele implementa. Presu kuaze 1 megabit ne'e kuaze agora daudaun 55 Starlink, ita bele haree iha ne'ebá. Ha'u ne'e bele halimar ne'e bele tun uitoan, entaun orsida ne'e mós la'ós problema tékniku, mas sei konsulta mós ho be sira polítika ministru atu haree asuntu ne'e ho sériu. Mas ha'u fiar katak ita sei implementa presu ne'ebé mak ema hotu sei kontente. Kabu submarinu fibra ótika ne'e governu servisu hamutuk ho kompañia Alcatel Submarine Network hodi dada husi Bebonuk to'o Darwin, Austrália, ho distánsia kilómetru 607. Koneksaun kabu submarinu ne'e sei redús kustu no aumenta kualidade no velosidade internet iha rai-laran. Ligasaun internet ba instituisaun sira-ne'e nu'udar parte husi planu jerál atu promove governasaun eletrónika no modernizasaun administrasaun públika. Ekipa kobertura, GMN.